Travayè, pèp Mol, pèp Gwadloup, byen bonswa. Nou ka koumansé pa di mèsi, menm si dan lali nou pa di mèsi a tout lé moun ki la, é patikilyèman a lé kanmarad a Gardel. Lé kanmarad Gardel ki, dépi on sèten nonb dè lanné, ka òganizé chonjé a 14 févriyé 52 o Moul. É an patikilyé, kanmarad Bisram é lézòt kanmarad a l'UGTG ki an lizin-la. Paskè san détèminasyon a yo, san angajman a yo dépi plis dè 25 an, nou pa té ké la oswè-la. Paskè yo té ka rakonté nou, lè yo té ka mété stèl-la, lé prèmyé lanné, ében, moun a lanméri té ka raché'y, menm si jòdi-la, moun a lanméri ka vin mété on jèb èvè on biten blé, blan, wouj. Kan yo ka di, kè voulez-vous, sé blé, blan, wouj-la i tiré si nou, mé nou ka twouvé moun ka mété blé, blan, wouj-la pou pé onoré, alò nou poko byen konprann, mé bon, sé konsa sa yé. Donk, nou ka voyé fòs pou tout moun. É sa té enpòtan kè kanmarad Césarus entèvyèn oswè-la, pou i fè nou chonjé on sèten nonb dè dat, é li menm di nou kè i pé ban nou tout sé dat-la oswè-la, é tout sé non-la, paskè sa ké rèsté lontan, lontan. Mi istwa an nou avè Léta fransé. Mi istwa an nou avè Léta fransé, kèsèswa la monarchi fransèz, kèsèswa la Répiblik fransèz, istwa an nou, sé la réprésyon, la réprésyon é la réprésyon. Sé yenki sa. É la, lòt jou, nou tann misyé Darmanin di kè i ka mandé nou a enmé la Répiblik, paskè sé la Répiblik ki aboli lèsklavaj. Ében, nou ké ranvwayé misyé Darmanin ay aprann listwa dè Frans, é patikilyèman listwa kolonyal a Léta fransé. Lè Léta fransé ka débaké isidan an 1635, sé dé mèsènè fransé ki ka débaké isidan, anvwayé pa Richelieu, minis a Louis XIV. Dé mèsènè, kanmarad, ki ni kòm misyon dè tjwé moun, dè vyolé moun, dè asasiné é dè pran tou sa yo ni. Mi sé konsa Léta fransé ka débaké an 1635 isidan. É lè misyé Darmanin ka palé dè la Répiblik, mé sa i ka oubliyé di, sé kè tou lé byen kè la monarchi piyé, volé pa lè krim, ében, i ka rantré adan patrimwàn a la Répiblik, lè yo ka pwoklamé la Répiblik an 1792. Versailles, ki moun i fè Versailles? Louis XIV, èvè lajan a lèsklavaj. É jòdi-la, Versailles ka sèvi dè syèj a kongrè a Fransé, lè yo bizwen modifyé la konstitisyon, ou lè yo bizwen rèsèvwa chèf d'Éta, yo ka fè'y a Versailles. Versailles, c'est le temple du crime contre l'humanité kè lèsklavaj yé. Mi sé sa la réyalité, mé Darmanin pa sav sa, dapré'y. Lè i ka di'w kè la Répiblik aboli lèsklavaj, mé i ka oubliyé di kè an 1802, nou té an Prèmyè Répiblik, kè la Prèmyè Répiblik ka rétabli lèsklavaj isidan. Lè Napoléon ka rétabli lèsklavaj, i poko anpérè, i ka vin anpérè an 1804. É an 1802, i prèmyé konsil dè la Répiblik fransèz, lè i ka òdoné rétablisman dè lèsklavaj an Gwadloup. Sé la Répiblik ki rétabli lèsklavaj an Gwadloup. I ni rézon si on sèl pwen, wi, la Répiblik ka aboli lèsklavaj an 1848, nou an Dézyèm Répiblik. Mé sa yo oubliyé di, an 1849, menm Répiblik-la ka voté on lwa pou endèmnizé lé zèsklavajis, pou ba lé zèsklavajis lajan, tè, lizin. É moun ki té èsklav, yo ka vin lé nouvo lib, èvè kòm sèl biten dorénavan, le droit de vote. Ay fè nonm a'w èvè on dwa dè vòt, piskè sé sa i ka fè'w dè vou on sitwayen. É moun-la ki té èsklavajis la, ében, dorénavan sé patwon a'w, piskè ou ka vin salaryé a kaz a'y. Mi sé sa la réyalité. Donk, an fen dè kont, fò nou byen konprann, labolisyon dè lèsklavaj an 1848, sé on taktik pou mentyen la dominasyon kolonyal dé Fransé blan anlè nou. Sé on taktik pou fè an sòt kè la Gwadloup rèsté on koloni, piskè ki an Gwadloup, ki an Matinik, sé té la rébélyon. Sé té la rébélyon, é dè pè kè la Gwadloup té aksédé a lendépandans, ében, ka yo ka fè? Ében, yo ka pwoklamé labolisyon dè lèsklavaj an 1848. É mi sé konsa yo ka kouyonné nou. É sé konsa, chak fwa kè pèp Gwadloup ka pozé on kèsyon anlè divini a'y, chak fwa kè pèp Gwadloup ka di, mé i pa ka konprann ola i kay, é i ka mandé a sè kè i bénéfisié dè plis émansipasyon, dè plis otorité, ében, Lafrans ka palé d'évolisyon statitè. Épi sé sa yo bizwen fè nou ankò, évolisyon statitè. Otonomi, é nou vwè anlo òganizasyon politik, patikilyèman dan le kan di nasyonalis, ében, yo ka kouri dan lotonomi, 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 toupatou lotonomi. Kanmarad, an ka envité tout moun, é patikilyèman lé pli jenn, alé li ka sa yé lotonomi réjyonal dans le cadre des directives de l'Union européenne ki voté dépi jwen 1997. Dépi jwen 1997, ni on directive à la Charte européenne de l'autonomie régionale ki ka mandé à tous les États membres de l'Union européenne de réjyonalizé enstitisyon a yo. Sa vé di de fè dè péyi a yo dé fédérasyon dè réjyon otonòm. Lèspagn ja fè'y. Jòdi-la, ni dé pwovens otonòm, a tèl pwen ni yonn té bizwen mandé lendépandans a'y ni kèlkè lanné. Lalmagn ja fè'y atravè lé Länders, Litali ja fè'y. Pami lé gran péyi éwopéyen, ni yonn ki poko fè'y, sé Lafrans. É donk, jòdi-la, tou sa Lafrans ka fè, la consultation dite populaire de 2003, l'évolution statutaire de la Martinique et de la Guyane en 2010, é lé diskisyon ka yo kay antamé si lotonomi, sé ni pli ni mwen pou yo itilizé la Gwadloup é la Matinik é la Giyàn kòm bouyon pou yo pé mèt yo o nòm éwopéyèn, sa vé di kréyé on fédérasyon. Répiblik fransèz sé on fédérasyon dè réjyon otonòm. Donk, an fen dè kont, tou sa ki ka fèt la, kanmarad, a pa pou nou sa ka fèt. A pa pou Gwadloupéyen sa ka fèt. Sé pou pèmèt kontinyé la dominasyon kapitalis é kolonyalis an péyi an nou. É tou sa ki ka fèt dépi 10 an, dépi 14 an menm, dépi LKP, sé pou détwi le mouvman ouvriyé an péyi-lasa. Fè an sòt kè tou sa le mouvman ouvriyé gannyé, ében, yo ratibwazé'y. É sa nou ka di la, nou ni prèv a'y. Sa ka fè jòdi-la plis dè 10 an pa ni pon négosyasyon kolèktiv an Gwadloup, adan on sèten nonb dè branch pwofésyonèl. Kè sé swa lotèlri, kè sé swa lasanté privé, kè sé swa le komès, kè sé swa dan lé stasyon sèvis, pa ni pon négosyasyon kolèktiv. Ou kay gadé an Frans, ou ni dé zakò d'antrépriz ka sinyé an ogmantasyon dan lé zantrépriz. Ou ni dé zakò dè branch ki ka sinyé. Isidan pa ni ayen. Tou senpleman pou yo fè an sòt kè dwa a travayè disparèt. É kè dè tout lé fason nou vini konsi nou sé dé mouton é an ké suiv sa yo ka di. Kanmarad, é nou ka rèmèsyé kanmarad Césarus pou entèvansyon-la é lézòt kanmarad osi, mé patikilyèman si la réprésyon. Wi, ni rézon. Sistèm réprésif-la, i la pou fè nou pè. I la pou tjwé moun. É jòdi-la, menm si yo pa tiré si nou dirèkteman, mé yo ka fè'y dè fason dégizé. É pou pé rann nou rèsponsab dè mò an nou menm. Kanmarad, yo di adan chif a yo kè ni 1043 moun ki mò ant jwiyé, out é sèptanm 2021. 1043, kanmarad. 1043. Nou sé èvè la Matinik lé dé péyi dè la Karayib ki ni le pli gran nonb dè mò pa abitan. É swadizan, paskè moun pa té vaksiné. Or, le to dè vaksinasyon adan lòt péyi dè la Karayib ankò pli ba ki tan nou. É notaman an Ayiti, 1% dè vaksiné. É ka ki pé èspliké sa? Mé kanmarad, wi, yo désidé dè pini Gwadloupéyen. Yo désidé dè pini Gwadloupéyen. É sa, fo pa nou pran'y an men a yo. Yo tjwé moun a kout fizi an mé 67. Yo tjwé moun a kout fizi an févriyé 52, mé an jwiyé, out, sèptanm 2021, yo tjwé moun pa mank dè swen. Yo tjwé moun pa refi dè swen. Yo tjwé moun pa refi d'aksè o swen. É apré, lè moun té ka mò, ében, yo akonpanyé moun a lamò èvè Hypnovel é mòfin o uityèm é o névyèm étaj. Sa nou ka di la, é sa an ka di oswè-la, an di, nou di adan on plent kè nou dépozé le 14 sèptanm 2021 douvan pwokirè Bastè. Nou di douvan pwokirè Desjardins, adan pwosè a Gaby Clavier. Nou ka di oswè-la o mikwo. Nou ka di, é si ni on moun ki ka di a pa vré, kè yo ozé konvoké nou o tribinal é di nou a pa vré. Yo pini Gwadloupéyen. É sé pou sa nou dépozé plent kont X pou omisid envolontè, mise en danger de la vie d'autrui, et cetera. Pou yo di nou, mennen lankèt pou yo di nou, mé ka ki pasé an jwiyé, out, sèptanm 2021. Nou ni témwanyaj a médsen ki sòti an Frans é ki di, a pa le manque de vaccination ki kòz a pakèt mò-lasa. A pa sa. Le professeur Bernard du CHU de Tours, i di que ce n'est pas le manque de vaccination ki pé èspliké pakèt mò-lasa. Nou, nou pa sav ègzaktèman ka i pasé. Mé nou anvi yo èspliké nou an ki jan adan on péyi kon ta nou, ki swadizan senkyèm pwisans ou sizyèm pwisans mondyal, nou pé ni otan mò. Kanmarad, sèl èsplikasyon ki ni, ében, sé kè yo pa swanyé moun. Yo anpéché médsen itilizé idwoksiklorokin, itilizé artémisia, itilizé zèb a pik, itilizé ivèmèktin. Yo anpéché famasyen délivré sé médikaman-lasa. É lè nou ka di, é lè an ka di, nou mennen lankèt é nou ka afimé kè yo anpéché famasyen komandé, é kè yo anpéché lé dépo famasetik komandé sé médikaman-lasa, é kè menm lè moun té ni òdonans, yo réfizé ba yo sé médikaman-lasa, é moun mò èvè òdonans an men a yo. Nou ka afimé osi kè pa té ni oksijèn o uityèm é o névyèm étaj é yo lésé moun mò. Nou ka afimé kè yo akonpanyé moun a lanmò èvè Hypnovel é mòfin adan dé kòktèl o uityèm é o névyèm étaj. Nou ka di sa, nou ka répété'y, nou maké'y asi papyé. Lòt jou, avoka an nou, i ékri pwokirè-la, i di pwokirè-la, mais comment se fait-il, sa ka fè 1 an nou dépozé on plent asi on dosyé ki trè grav, é ou pa di nou ayen. Yo konvoké nou. La, ni anviwon on dizèn dè jou, yo konvoké nou. É ka yo ka pozé nou kòm kèsyon? Wi, mé nou dépozé plent pou sa, sa, sa é sa, homicide involontaire, mise en danger de la vie d'autrui, non-respect dè ki biten, dè ki biten. Mé kont ki moun nou ka pòté plent? Èskè sé fè-la nou ka di la, nou sav ki moun ki fè sa? Mé nou di lapolis ki té ka entèwojé nou, mé annou rèspèkté sèvo an nou, annou rèspèkté entèlijans an nou. Si nou té sav ki moun, nou té di'w ki moun. Si nou té pé établi lé fè é rèlyé a ki moun, nou té di ki moun. Mé si nou ka pòté plent kont X, sé kè nou ka atann dè pwokirè-la kè i nonmen on jij denstriksyon é kè yo ba lé fòs dè jandamèri é dè polis lé mwayen dè fè lé zenvèstigasyon, dè mennen lankèt pou vwè ka ki pasé. Kanmarad, dans les îles de la Caraïbe, ki swadizan pi maléré ki nou, ki swadizan pi maléré ki nou, sòf ki ka désidé dè yo menm, yo té ni vaksinasyon, wi. Mé akoté vaksinasyon, yo té ni rimèd razi a yo. É prèmyé minis a yo, gouvènman a yo té ka fè pwopagann a rimèd razi a yo, kontrèman a sa yo fè isidan. Lè doktè Henri Joseph di kè i dékouvè kè andidan a zèb a pik tini on molékil andidan a zèb a pik ki ka stopé la miltiplikasyon viral, ou anki tann Denix èvè minis-la, ansyen minis dé Zoutrèmè, di, nou pa palé dè sa. Sé fini. Ében, adan lézòt péyi dan la Karayib, ka yo fè? Yo mété dé kontwòl sanitè a layéwopò, èvè konfinman, vaksiné ou pa vaksiné, yo ka kontwolé'w é ou an konfinman. Alò kè tout moun déja sav, dépi jwiyé 2021, kè menm si ou vaksiné, ou ka trapé'y é ou ka transmèt li. Yo lésé moun rantré isidan san kontwòl. Moun rantré kon yo vé san kontwòl, é apré yo ka di'w sé fòt a'w si ou malad é sé fòt a'w paskè si ou mò. On lòt biten ankò yo fè dan lé péyi dè la Karayib. Ében, yo té ka fè dé kit kovid a dispozisyon dan lé farmasi. Adan kit kovid-la, ou té ni ivèmèktin, ou té ni vitamin D, vitamin C, ou té ni lékivalan di Doliprane, é ou té ni zenk pou té swanyé moun, paskè wi, lé rapò koumansé sòti, ében, ou swanyé moun èvè ivèmèktin, é èvè zenk, é èvè vitamin C, é vitamin D. Mimi, onlo médsen fè'y. Érèzman kè lé zenfimyé libéro té la. Érèzman kè lé zenfimyé libéro é lé médsen, sèten nonb dè médsen té la pou pa té pliyé a enjonksyon a lé zotorité pou té sové moun, san kwa té ké ni ankò plis mò an péyi-lasa. Ében, nou ka afimé kè désizyon pri, nou pa sav ki moun, mé dè pini Gwadloupéyen, é sa mennen nou a 1043 mò an jwiyé, out, sèptanm 2021. Donk sé pou sa, kanmarad, plent-lasa, nou pé ké lésé'y dòmi. Nou ké ay douvan lé jiridiksyon fransé. É si nou pa ni gen kòz, nou ké ay douvan la Cour européenne des droits de l'homme. É si nou pa ni gen kòz, nou ké ay douvan la Commission des droits de l'homme de l'ONU. Paskè sa i fèt la pou nou, sé on krim kont pèp gwadloupéyen. Sé on krim o menm tit kè tout lé krim kolonyo kè lé kanmarad palé jòdla, 1910, 1925, 1952, 1967. Sé on krim. É krim-lasa i pèpétré avè konplisité onlo moun isidan. É sé pou sa ou ni sèten moun i pa palé, i pa palé, yo pa sav ka pou yo di. Paskè yo patisipé a krim-lasa, lè yo anpéché Gwadloupéyen swanyé. É le pire, sé kè yo ozé di kè sé moun a kolèktif-la ki té ka maché pou pé défann travayè ki té rèsponsab a moun ki mò, paskè nou di moun pa pran piki. Wi, sé sa ki fèt an péyi-lasa. Sa ki fè kè, kanmarad, nou pé'é valé'y, nou pé'é pran'y. Paskè a pa on moun ki mò déja, yonn sé yonn dè two. Mé sé plis dè 1000 Gwadloupéyen ki pèd vi a yo. Ki pèd vi a yo pa dé désizyon sélérat, pa dé désizyon kriminèl. É sa, nou, fo pa nou janmen aksèpté sa, kanmarad. É fo pa krim-lasa rèsté kon tout lé krim kolonyal ki ja fèt, enpini. Paskè tout lé krim nou palé oswè-lasa, mizapa yonn, sé dé krim san koupab. Oubyen sé dé krim kè sé viktim-la ki koupab. Ében, lé 1043 moun ki la, ki mò, kanmarad, non. Fo pa nou aksèpté sa. Fo pa nou aksèpté kè yo sé dé viktim ki ka vin koupab. É nou ka pran langajman dè pa aksèpté sa. É an ké fini ka voyé on fòs é ka mandé solidarité pou nou, tout lé kanmarad ki an lit. Pou tout lé kanmarad ki an lit, é sengilyèman pou lé kanmarad ki san salè dépi 16 mwa. Kanmarad Marathon palé dè sa. Kanmarad, rèsté san lajan, sa rèd. Rèsté san lajan pandan 16 mwa. Kè yo ka ba'w on biten dè tanzantan, fanmi a'w ka ba'w, défwa vou menm ou ka bésé tèt, pa sav ka pou'w di. É donk sé pou sa nou ka fè on apèl. Palè de la Mutualité, nou la lè mawdi, mèkrèdi, jédi, vandrèdi maten, nou ka kontinyé rèsèvwa lé don. Lé kanmarad a BICACH la, yo la, yo ka kontinyé rèsèvwa lé don. Kèlkèswa sa zòt pòté, ki lajan, ki pòyò, ki ziyanm, ki poul, nou ni sa i fo pou kondisyoné. Dè fason a sè kè nou édé lé kanmarad. Nou pé pa ba yo sa ki fo pou yo pé ni sa, tou sa yo bizwen. Mé omwen lè nou ka fè jès-lasa, sa ka ba yo lè kouraj dè rété doubout, paskè yo doubout pou la libèté, kanmarad. La libèté. La libèté. Yo envanté on pwodui. Yo fòsé'w pran pwodui-la. Ou di ou ni dé dout, ou ka pozé'w kèsyon, ou pa dakò pou pran pwodui-la. Ében, yo ka pini'w. Ében non, kanmarad, non. Nou pa mérité pinisyon-lasa. Pèp Gwadloup pa mérité pinisyon-lasa. Donk sé pou sa nou ka rété doubout. É nou ka mandé a sè kè nou patisipé a tout lé mobilizasyon ki ka vini. Tout lé mobilizasyon ki ka vini kont la réprésyon, pou la libérasyon dè tout lé anprizoné, pou rètou a tout lé anprizoné a kaz a fanmi a yo, é pou la réentégrasyon dè tout lé libéro, tout lé médiko-sosyo, tout lé swanyan dan travay a yo, é ba yo vi a yo, rèmèt yo vi a yo, rèmèt yo vi a yo. É sa ki ka fèt la, kanmarad, sé on krim, fò nou vwè sa kòm on krim. Alò, nou ka bout. É, kanmarad, pèp Gwadloup, nou pa méchan. Nou pa méchan ditou, ditou. É sé konsa nou yé, paskè nou fèt an soufrans, nou sav ka sa yé, soufrans. É sé pou sa kè nou chwazi dépi lontan dè sanblé, dè maché, dè sanblé. Alò, défwa, ou pé anvi di, a ja las maché, ja las maché. Kanmarad, nou pé jen las maché. Paskè nou ka goumen pou lavi, pou la libèté, pou la limyè, nou pé jen las. Mé nou ké rivé a bout. Nou ké rivé a bout paskè sé moun-la ki fas an nou la, yo méchan. Yo kapab fè nenpòt ki biten pou divizé nou. É sé pou sa kè nou ka aplé a linité, a rèsté ansanm, a travay ansanm. Dè fason a sè kè nou vwè, nou avansé piti a piti. Piskè, kanmarad, nou ké gannyé. Nou pa sav ki jou, mé nou ké gannyé. Paskè nou ni lavérité èvè nou. Nou ni lavérité èvè nou. Nou ka défann lé dwa é lé libèté, paskè tou sa yo fè la, kanmarad, a on moman ou on lòt, yo ké ni a péyé, é yo ké péyé lè pri fò. Ansanm nou ka lité. Jou nou ké mété ajou, nou pé ké jen vwè jou. Mèsi, kanmarad.